Si korason ta alegra, nton senpri poi fé. É modi pesoal, mo ki nhos sta pa la? Ta spera ma nhos sta dretu. Si nhos sta, nhos dexa-m sabe na komentáriu. Li é Anilton Levy, bu sabe ma bo é senpri ben-vindu nes kanal. N ta konvida-u tanbê a pasa na Instagram i sigi nha novu konta, Anilton Levy. N perde kontrolu di kel otu, pur isu N kria un novu. Nton, nhos bai la aniltonlevy pontu cv i nhos ta inkontra. Tanbê kenha ki perde se konta na redi sosial é Júlio Varela, tanbê konxidu pa Djulai. El ki ta faze parti di grupu CV Noia. Oji el ta rizidi na Stadus Unidus di Amérka i foi di la ki el faze un vídiu ta fla ma el sta ta ser vítima di burla i el sta ta ser santajiadu i ku isu un di se vídiu íntimu sta ta sirkula na internet i sta ta ser txeu partilhadu. Nton el ben au públiku ta faze se vídiu i ta fla pesoas pa partilha es verson ki el ta fla ma é verdadi. Nton nhos akunpanha i si nhos puder nhos suporta-l nisu. Olá, boa tarde ou boa noite pessoal, muito obrigado pa nhos ben obi-m gosi li. N sta li pa N ben difende un akontisimentu ki kontise ku mi onti na 24 ora ku uns rake ou nka sabe mo ki ta flas gentis ki ta faze robo na facebook un kuadrilha di bandidus ki ta enganau ta santajau si bu ka das dinheru es ta ben faze es ta ben pou na facebook ta ben faze kuzas ki Ka nhos, nhos intende? Ok, nhos diskulpa, talvez redi, redi eh, korta. Ma gentis, nhos odja es live, nhos partilha-l sima nha vídiu sa ta partilha pa tudu kantu, pa tudu ladera. Nhos partilha-l dizimola. Nhos partilha-m kel vídiu li. Bon, gentis, N konxe Un tal é un branka faze-m pididu di amizadi, N nen ka sabe lenbra mo ki N aseita-l, N ka sabe mo ki el da nha Facebook. E txiga di fala ku mi, Oi flanu, bu sta dretu? Kel-li kel-la tudu na ingles, ok, trankuilu, ba ta fala ku mi. Dispôs un dia e faze-m vídiu, e faze-m xamada normal, e faze-m xamada normal, N atende xamada. Nton kuzas ba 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 nu ba ta panha kunfiansa na kunpanheru ba ta fala ku mi. Onti N txiga di trabadju kansadu, N ben toma un banhu, N fika riba di kama la, dispôs e txoma-m. E txoma-m na vídiu xamada, logu otumatikamenti kantu ki e txoma-m e kumesa ta mostra-m se korpu, e mama e kel-li kel-la. Kel pesoa e e kumesa ta mostra-m tudu se parti. Prontu, mi é ómi, mi é umanu, N ta xinti. Nton, e nu nu faze nos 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 séksu na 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 tilifoni, ka si? Nu kuza e N ta odja-l e ta odja-m. Nton, kel pesoa é di kel kuadrilha di ki ta faze algen santaji, ki ta faze burla. Nton, kantu ki nu ka fala, nu ba pa WhatsApp, e ben da-m se nunbru tilifoni, nu ba pa WhatsApp, nu fala na WhatsApp, e pidi-m e pidi-m tudu informason. Mi, nosentimenti, N ka sabe modi ki faze ki e konsigi nha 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 kódigu di Facebook. Nton e kaba pe panha nha Facebook. Nton e panha nha Facebook, di la e santaja-m. E ben santaja-m, e odja otu, dja e ka kel kel mudjer, ka kel mudjer, ben agora un omi ki ben. Ben omi e ta fala un ingles mariadu, ou e N tene bu vídiu, bu Facebook, ma si bu ka da-m 3000 dóla, N ka ta N ka ta dau kel N ka ta dau bu Facebook kanta po po bu vídeo bo ten monti amigo montis kuza N fla bo sta dodo bu tene nha nha nhas kuza El fla-m sin Yeah el fla-m sin Dispos kuzê ki N faze N N aguenta N aguenta i nhos odja nhos odja di na xam nhos odja kel e sprimé nhos odja Konversa na ingles Ave, algen sta txoma-m Ah, koita, txeu algen sta txoma-m Nhos odja, kel-li é nha tilifóni Nhos odja konversa ki ki kel pesoa tive ku mi Kel-li é kel konversa ki kel pesoa N ta ben mostra nhos nómi di kel pesoa Nhos odja, ali sin kuzê ki el ta fla. Yeah. Ok? Agora kel-li é kel pessoa kantu ki kel omi ben txoma-m ki manda-m foto, N tene bu Facebook, nhos odja kuzê ki sta skrebedu la. E, kenha ki ta lé inglês? Yeah. Uhum. Nhos odja kuse ki sta skrebedu la. La undi ki sta play ki sta kuza mo múzika la é voz di kel pesoa. Sta la voz di kel di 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 kel pesoa. Arma fásil un bokadinhu. Yeah. Oh, móvel ki móre. Ok. Nhos odja. Nhos odja. Ok. Dispôs, kel pesoa, kuandu ki N ka manda kel pesoa dinheru, kel 3 mil dóla ki e pidi, ki e santaja-m ku el, e kantu ki N ka manda-l, kuzê ki kel pesoa faze? E ben, e ben kria kel Facebook li, kel e Kevin Barros li, e más 9 algen, e ben kria un Facebook falsu, e skrebe na inglês. Ma mi dja N kustuma manda ma e ma dja N kustuma manda e vídiu pa se pa se irma ô se prima ô Se irma, se irma, ka se irma ke fla? Se Se irma, irma, ok. Ki Pa se 13 irma. anu. Pamodi mi ingles, mi ingles N ka ta fala dretu, nen N ka ta mutu lé dretu, ok? Dispôs, e fla ma el é ma e ma e ma e ta vive na Brockton xis ténpu. Agora, kual fidju di kriolu Ki kriolu na ki na Brockton ki vivi 13 anu na Brockton ki ten 17 anu ta fala ta skrebe na purtuges? Nhos odja-l nhu mo ki sta na mintira han? Mo ki é mintira mo ki é un Facebook mo ki é un kuza falsu yeah ka ten nun minor li N nunka manda vídiu pa minor N ka ta involve ku minor N ka ten minor na nha na nha Facebook Kel pesoa li tene nha Facebook e sta manda algen mensaji ku nha Facebook E ta faze e ta disfaze ku nha Facebook E ta faze e ta disfaze ku nha Facebook Nhos ta ntende? Nton, gentis, N ta ben, N sta ben e ala e tudu konversa ki N tene. N tene konversa tanbe na e na na mensas di di nha ermon ki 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 sa ta txoma-m e ta pidi-m dinheru. E manda-m, xa mostra, xa mostra nhos agora kel Xa-m ba WhatsApp e mostra nhos kel pesoa, kel pesoa. Undi kel mensaji la mandau? Ok. Ok. Nhos odja, kel pesoa ki ki santaja-m. Es ka ta muda, e ta parse kabesa baxu, parse-m. E ta parse kabesa baxu? Yeah, parse-m e ta parse kabesa baxu, but you, you gotta show them. Bu ten ki mostra-s anyways. Yeah. Não, ma mo ki ta parse kabesa baxu? Yeah, I don't know, but es ta odja-l kabesa baxu, I don't know. Nhos ta ta odja, kel, kel pesoa ki faze-m pididu é Beli Melanie. É kel mesmu pesoa, kel mesmu omi ki sa ta santaja-m. Es é un grupu. Omi ta poi mudjer ta faze, ta, ta konkista-u, ta da-u koru, ta da ma gosta di bo, kel-li, kel-la. Nhos ta faze kel ki nhos ta faze, ami, kel ki nhos ta faze, e ta grava, e ta ben santaja-u pa bu manda-l dinheru, pa bu da-s dinheru. Nhos sa ta odja? Ale li, kel-li é, nhos sa ta odja dibaxu li? Nhos sa ta odja dibaxu li é undi. Oi, ta parse kabesa pa baxu sim. Ya, e sta fla, nomi e sta fla Expedit. Se nomi é Expedit. E fla ma el é di Benin. E sta pidi dinheru pa manda pa Western Union or MoneyGram. So, ya, el é di Benin. Ya. E ta parse kabesa pa baxu. E ta fla el é di Benin. Nton, ami N foi vítima di burla, N sa foi vítima Di pedofilia ki mi nunka N ka ta ser pedófilu Deus ta libra-m Ami N gosta di bedja N gosta di mudjer N gosta di mudjer madura Ami é pai di fidju Ami é pai di netu Pesoal N ta pidi nhos diskulpa pa kuzas ki kontise ku mi Ma si nhos partilha Nhos faze ki txiga na txeu algen Pa txeu algen odja odja es vídiu li N ka tene Facebook Kel Facebook Júlio Varela CV Noia Sta na puder di kel pesoa I mensaji di meu sta na puder di kel pesoa. El e sa ta manda algen mensaji manenti, e ta manda nha video manenti, e ta pidi algen ke pa fala ku mi pa e podi kuza. Ken ki ta fala ingles? E pur isu i mi e un vitima, mi e ka primeru, mi e ka sugundu, ma N ta spera ma mi N ta ser ultimu vitima des des prublema li. Nhos toma ta me txeu kuidadu pamodi N foi nosenti, N foi inganadu, N dexa N bai na kantiga, N ser inosenti, N sta kansadu mesmu di trabadju kansadu, oh ku e kada kada ser umanu nu ten nos prublema, nos é umanu, oh N kaba pa panhera. Mas kel pesoa ki fla ma manda vídiu pa se menor, mintira pamodi kel vídiu nunka e ka vídiu, si nhos odja ma vídiu na vídiu Ma N sa ta fala ku algen, ma algen sta di otu ladu. Nhos odja vídiu dretu. Pessoa sa la di otu ladu ta faze amor ku mi na tilifoni mudjer grandi xa mostra fotu di kel mudjer nka mostra fotu tinda ali li é keli ki kel pessoa li nhos sa ta odja li é keli ki kel pessoa nhos odja tudu konversa ki nu tivi odja nhos odja tudu ta txoman di my love inda por sima ka ami nhos subi my love mi gosi nhos podi txoman di my love. Ok, bon gentis, nhos partilha, nhos faze ki sima nha vídiu sa ta txiga na tudu algen la, nhos txiga, nhos faze. Epá pessoal, internet é um mundo di maravilha realmenti, mas també ta kontise kes tipo di situason li ka um pouco embaraçador ki ta poi pessoas nes tipo di dilemas. Sertamenti ka sta ser fásil pa Júlio ultrapasa isu, sendu el un figura di umor kauverdianu, né, di komédia, txeu akarinhadu pa kriansas y non só, ka, y stanu nes situason é un poku konstrangidor, ka. Nhos dexa suporti pa el na kumentáriu y nhos partilha es vídiu pa konta si verson, ta bon? Nu ta kontra nun prósimu vídiu. Nhos fika dretu. One love.